Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче те ҫакнашкал тӗлпулу иртрӗ. Предприяти шӑпи те хаяр вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ. 1941 ҫулта Шупашкара куҫарнӑ ӑна, ун чухне кунта ҫар техники валли тӗрлӗ хатӗр кӑларнӑ. Ҫӗнтерӳ парнеленӗ ветерансем валли Шупашкарти электроаппаратура завочӗ концерт йӗркелерӗ. Хӑнасене 39 тӑхӑрвун ҫиччӗмӗш ҫар чаҫӗн оркестрӗ кӗтсе илчӗ. Кӑкӑр тулли медаль ҫакнӑ паттӑрсемшӗн завод иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ. Ҫакӑнтанах фронта тухса кайнӑ вӗсем. Ҫемйипе Ленинград облаҫӗнчен куҫса килнӗ Валентина Скотникова вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче заводра вӑй хунӑ. Ун чухне вӑл 17-ре пулнӑ. Завода панӑ плана тултармашкӑн кунсерен вуникшер сехет ӗҫленӗ. Шупашкарти электроаппаратура завочӗ 1941 ҫулта Ленинград облаҫӗнчи электрик тата Харьковри электромеханика завочӗн цехӗсенчен йӗркеленнӗ. Ӑна кӗске вӑхӑтрах ура ҫине тӑратнӑ. Ҫав ҫулхинех раштав уйӑхӗнче вӑл пӗрремӗш хӳтӗлев хатӗрӗсем кӑларнӑ. Завод ун чухне хальхи Ухсай ячӗллӗ кермен ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Патшалӑх панӑ плана пурнӑҫласа пынипе Шупашкарти завода тӗрлӗ ялавпа чысланӑ. Пӗтӗмпех фронтшӑн, пӗтӗмпех ҫӗнтерӳшӗн. Ҫак чӗнӳ сӑмахӗсем вӑй-хӑват кӳнӗ. Абрамсон ҫемйишӗн те вӗсем ют мар. Вӗсем Харьковран юлашки эшелонпа ларса килнӗ. Шупашкара ҫитиччен уйӑх ытла тӑхлан ҫумӑр айӗнче пурнӑҫпа вилӗм хушшинче нушаланнӑ. Леонид Абрамсон ашшӗ 43-мӗш ҫулта фронта кайнӑ. Тӑхӑр уйӑхран вӑл вӑхӑтсӑр вилнӗ пирки хурлӑхлӑ хыпар пӗлтернӗ. Ҫав ҫырӑва Леонид Абрамсон халӗ те упрать. Хӑй те заводра вӑй хунӑскер ҫулсерен ытти ветеранпа пӗрле кунта килет. Вӑрҫӑ хирӗнче юн тӑкнӑ паттӑрсене асӑннӑ стеллӑра ашшӗн хушамачӗ пӗрремӗш тӑрать. Ветерансем сывлӑхӗ хавшанине пӑхмасӑр гимна тӑрса итлеҫҫӗ, ӗҫтешӗсене, ҫывӑх тӑванӗсене асӑнса чечек хураҫҫӗ. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн генеральнӑй директорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Анатолий Яранцев пурнӑҫа шеллемесӗр ҫӗнтерӳшӗн ҫапӑҫнӑ салтаксене асра тытни пирки каларӗ. Ҫав тӗллевпе ҫулсерен ветерансемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ертӳҫӗсем ку ырӑ йӑлана малашне те тытса пыма тӗв тунӑ. Фашизма ҫӗнтерсен завод арканнӑ хуҫалӑха ҫӗклес ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Промышленноҫ предприятийӗсене, шахтӑсене, электростанцисене, электроҫыхӑну линисене хута яма, юсама ҫӗнӗ йышши электрохатӗрсем шутласа кӑларнӑ, пурнӑҫа кӗртнӗ. Ветерансене халалланӑ уяв кӗрекинче Александр Рыбаков чыслӑ вырӑнта ларать. Сталинграда, Курска хӳтӗленӗ паттӑр май уйӑхӗнче 90 ҫул тултарать. Вӑл Совет тата Америка ҫарӗсем Эльбӑра пухӑннӑ тӗлпулӑва та хутшӑннӑ. Александр Рыбаков завода вӑрҫӑ пӗтсен килнӗ. Яваплӑха туйса ӗҫлени пирки аса илет ветеран. Завод кӑларнӑ продукцие 70 ҫӗршыва ӑсатнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл лайӑх пахалӑхлӑ пулмалла. Майӑн тӑххӑрмӗшӗ умӗн йӗркеленӗ тӗлпулӑва килнӗ хӑнасене вӑрӑм кун-ҫул, сывлӑх сунчӗҫ. Вӗсем валли цехрах салтак апатне хатӗрленӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йӑлана кӗнӗ 100 грамм хыҫҫӑн ҫак ҫынсенчен пӑта тумалла, вӗсенчен ҫирӗппи тӗнчипе те пулмӗ теҫҫӗ. Надежда Яковлева, Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Андрей Спиридонов, Республика.